nomor HP 013, balakang sia punyo, Gin? 013? Iyo. Tak tahu lah dah. Ha, acok nah nelpon-nelpon ayah. Tu kan pas ayah angkek kan dak? Ndak ado nyo manyanyi basuaro dah. Halo, halo je ya. Lah, sabuik apang, apang je ya kan. Ndak ado nyo manyanyi gitu. Iyo, nelpon ayah. Antu ndak ya? Antu mah ado, antu ba-HP. Sampai Gin, bunyi dah Gin, kan? Ha. Apo Gin, ha? Wah. Ha, kan? 13 dakek, kan? Iyo. Halo? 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 Hantu, setan, imau. Tu suaro dah Gin, ha. Iyo. Betul kan? Iyo. Iyolah, nan gilo, oke. Eh, alun tibo Ustaz lai, ah? Ah, kan? Bunyi liak kan, ah? Iyo, ya. Apo bunyi liak? Halo? Lingkaruang, biawak, oi. Bukan, ya? Sial lo. Lagi hidup lagi. Alah, ambo ndak pernah dendam, nak dendam lah cik tu lah. Pai ka pai nan lewat Sago, di Sago ado terminal oto, caliak tampang preman lansuang den ago. Kironyo ta-ago calon mintuo, caliak tampang preman lansuang den ago. Kironyo ta-ago calon mintuo, ondeh mandeh, nan kontan bana ta-ago. Bilo ko jadi jo anak tu? Karupuak kuah sabana lamak, dimakannyo yo pakai sarabi, takicuah denai jo urang bagak, badan batato hati cibi-cibi, takicuah denai jo urang bagak, badan batato hati cibi-cibi. Sia manelpon ni lah. Hah, 013 lagi. Halo? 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 Halo, Bandung. Halo, Surabaya. Halo, Medan. Anduang, sia manelpon. Ngecek. Dia lah. Nyanyi lah. Pai ka Solok naiaklah bendi, tibo Silalang kudo tabaliak, sakali sobok lansuang kanai hati, kiro sasuku lo liak, sasuku lo liak, sakali sobok lah kanai hati, kironyo sasuku lo liak, sasuku lo liak. Ibo, ah. Mantai kabo putiah awak jadi nah. Jan lai, cari nan lain lai. Lampu lah merah tando baranti. Adolah anak sadang manyubarang, gara-gara lamo denai mananti. Kironyo alah diduluan urang, gara-gara lamo denai mananti. Kironyo alah diduluan urang. Mati, mati, mati waden, mati waden, mati waden. Sia manelpon. Sia lah paja lo sabana lah. Hah. Jaleh panjang, ha. Lau. Alau. Alau. Anak setan, dibilih, sia? Alau. Anak kambiang. Antahlah, urang iseng. Telepon gelak namo nah. Sia-sia antah manyanyi mah. Nyanyi dah lah. Pailah makan ka kadai Mak Tamek. Makan batambuah, yo batambuah-tambuah. Caliak di PP Facebook sangaiklah kamek. Rupo aslinyo ancak dilabu. Pai ka Bangko jua martabak, nan punyo etek ado di ladang, disangko lai inyo ka di awak, kironyo kini nyo lah di urang, disangko inyo lai ka di awak, kironyo kini lah di urang. Telepon-telepon taruih. Ndak ka diangkek-angkek lah. Telepon taruih. Nyanyi taruihnyo. Manggaleh kain di Pasa Koto. Kain lah batiak nan paliang laku, den sangko uda yo kok batato. Ruponyo uda nan banyak panu, den sangko uda yo kok batato. Ruponyo uda nan banyak panu. Wah, marasai lagi. Telepon taruih. Ndak ka diangkek-angkek deh. Abih jari makan telepon. Pai ka kadai mambali nasi, makannyo samo yo gulai toco, sapanjang tali baruak buek puisi. Kironyo adiak ndak pandai mambaco, sapanjang tali baruak buek puisi. Kironyo adiak ndak pandai mambaco. Alah, takicuah dadi. Telepon, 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 angkek dah, dah. Ah, panek manyanyi. Alah, lah, lamo lah nyanyi. Biaran lah urang lah. Urang kini ya, asa karajo awak nak nyo caliak, asa kepo nyo lah awak. Ah, Madeko Astek. Ah, lagi sen komentar, eh. Madeko Astek, lagi sen komentar, eh. Yang kecek manyanyi, saya hidup panjang hari kan, ah. Bunyi taruih. Kadang angkek, eh. Nah, banyak nanti san. Tipih jari makan-makan telepon, ya kan? Cuci lah piriang ka balakang tu. Ka makan ko iko mah. Anak urang si Kubang Putiah pai ka balai, hari sanjo mamakai baju guntiang Cino, guntiang Cino. Eh, tumben lah palirik dari ni ah. Biaso ndak apo-apo lirik lagu dah. Nak angkek-angkek telepon lah. Siang kali ni lah. Eh, baa ka manyanyi kah? Babunyi panjang yo HP nah. Yalah. Eh, sakik pala ko. Nah, baranti san. Panek sorang san lo nelpon awak. Sia antah. Tak mungkin fan suo deh. Awak san ndak kenal, malah ado fan awak. Hah. Alah, abih lah sajam awak nelpon paja lah. Hah? Bini den manelepon. 30 kali. Kok gara-gara penelepon gelap 013 nah mah. Nan sabana e, manelepon ndak taangkek den jadi deh. Kok duduak salah kamari, bilang sehat deh. Beko pulang, nah, jaleh nah, main siko kanai panah. Ah,